Ntawm no yog kuv ib tshooj YouTube tshiab uas kuv nyuam qhuav xab los, yog tias nej leej twg ho tau saib es yog tias ho nyiam thiab no los thov pab kos like kos subscribe rau kuv yom. Kuv yuav coj nej mus ncig ua si saib dej Nab Nkwj yog ib tug dej uas muaj paj vaj xaj los yog peb Hmoob hais tias muaj dab neeg. Thaj Ngoj los yog ntawm tus choj Thaj Ngoj no kuj yog ib qho chaw ua si uas neeg kuj tuaj ua si coob thiab kuj yog ib qho tuaj ua si saib tham mas xaj yom. Neeg kuj tuaj coob, nyob rau ntawm no neeg kuj tuaj txhua txhua hnub tuaj coob ne. Feem coob yog neeg Kaus Lim thiab neeg Suav tuaj caij nkoj mus noj mov ua si ntawm no yom. Dhau li ntawd lawm kuj yog peb cov neeg Nplog kuj tuaj coob tuaj caij nkoj ua si ntawm no. Kev caij nkoj mus los ntawm no kuj lawv laij raws xuab moos rau yus na. Dej Nab Nkwj ntawm no kuj yog ib qho uas chaw ua si zoo nkauj thiab muaj xyoob muaj ntoo tham mas xaj tiag tiag yom, kuj yog zoo nkauj tiag tiag li qhov nej pom ntawm no na. Yog tias nej muaj sij hawm no los kuj tuaj mus ncig ua si. Haj tseem muaj neeg tuaj nrhiav noj nrhiav haus, tuaj ntaus ntses los tuaj txhom qav txhom khaub khaum ntawm tej ntug dej no thiab. Kuj muaj me kab npauj tej ntsaum paj coob li qhov nej pom ntawm no. Cov paj no kuj yog ib co paj uas peb Hmoob hu tias paj txhov no yom. Nim no lawv muab coj los cog li no muab rau mas phaub xwb kuj yog ib qho zoo kawg. Lawv niaj xyoo muab ntses ntawm no ne, tseem tshuav lawv lub ntawm no yog lub yawm ntses uas nyob rau ntawm ntug dej ntawm no, muaj ib lub me nyuam tsev me me ntawm no thiab. Cov nkoj nej pom no ces yog cov uas neeg tuaj caij ua si na. Coob kawg li, lub mus lub los lub tseem tuaj los muaj. Tab tom muaj ib tug tuaj ntaus ntses nyob rau tim ntug dej tim no na. Pom tej tug tuaj nrhiav noj nrhiav haus li no kuj nco lub neej pem toj siab kho siab kawg li na. No yog ib co tsev qub qub uas lawv tsis muaj neeg tuaj npaum li kas ntawm cov uas tsev no lawm yom, ces nws kuj nyob yog ib co tsev qub qub nyob rau ntawm ntug dej no xwb.